Oke, kita mulakan surah Luqman, mulai daripada ayat pertama. Boleh catatkan, Bismillah, dengan nama Allah. Ar-Rahman, yang Maha Pemurah. Ar-Rahim, lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim, Allah lebih mengetahui maksudnya. Allah lebih mengetahui maksudnya. Tilka, itu, ayatul kitab, ayat-ayat kitab. Al-Hakim, yang mengandungi hikmah. Hudan, sebagai petunjuk. Warahmatan, dan rahmat. Lil muhsinin, bagi orang-orang yang berbuat baik. Alladzina, yaitu orang-orang yang yuqimuna, mereka mendirikan as-salata, akan solat. Wa yu'tuna, dan mereka mendatangkan az-zakata, akan zakat. Wahum, walhal mereka, bil akhirati, dengan akhirat, mereka, yuqinun, mereka yakin. Ulaika, ini ayat 5 ya. Ulaika, orang-orang itu, ala, atas, hudan, petunjuk, min, daripada, Rabbihim, Tuhan mereka. Wa ulaika, dan orang-orang itu, mereka lah, al-muflihun, orang-orang yang beroleh kejayaan. Baik, saya masuk mula surah Luqman. Surah Luqman, surah yang ke-31 dan mempunyai 34 ayat. Luqman adalah nama seseorang, bukan nabi atau rasul. Tapi Luqman ini terdiri di antara orang-orang yang soleh. Seperti ia juga disebut sebagai dalam Quran, orang-orang yang soleh. Tapi ia bukan sebagai rasul ataupun nabi. Dan juga diterangkan juga dalam Quran,
ya, perempuan-perempuan yang solihah, ya, seperti contohnya diterangkan, ya, istri Nabi Nuh, dan juga, ya, Maryam contohnya, Hannah ibu Maryam, dan juga, ya, Imran, surah Imran, ya, adalah, ya, digolongkan sebagai orang yang soleh. Begitulah dengan Luqman. Dan Luqman ini, ya, dalam surah ini, ya, akan datang diberitahu tentang nasihat-nasihat yang cukup berguna daripada seorang hamba Allah yang bernama Luqman, ya, Luqman Al-Hakim. Itulah nama yang telah tercatat menjadi tajuk surah. Baik, kita mulakan dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui ia akan maksudnya. Kita serahkan pada Allah. Tilka ayatul kitabil hakim. Itu ayat-ayat Alkitab. Alkitab ini mana? Al-Quran. Al-Hakim yang mengandungi hikmah. Hikmah yang dimaksudkan ialah kebijaksanaan. Jadi, ya, ayat-ayat Al-Quran ini banyak mengandungi, ya, kebijaksanaan. Itu dikatakan sebagai hakim. Baik, saya nak sebutkan perkataan tilka. Tilka itu adalah isyarat jauh. Itu isyarat jauh. Kalau isyarat dekat, hazihi, ini, hazihi. Tapi kenapa, ya, isyarat itu dengan sebutan tilka, bukan hazihi? Tapi kalau kita buka Quran terjemah, dia akan menterjemahkan ini. Ayat-ayat kitab dia tak sebut itu. Di sini kita perlu tahu. Zaman Nabi dulu, Nabi menerima Al-Quran tidak berupa kitab yang kita pegang macam ni. Dia berupa wahyu yang disampaikan oleh Jibril kepada Nabi. Dan Nabi hafal. Tak ada kitabnya. Ya? Tapi jadi satu hafalan. Sebab itu zaman Nabi tak ada timbul hal nak pegang Quran ni pakai wuduk ke tak ada wuduk ke. Sebab zaman Nabi tak ada Qurannya. Semua mereka, ya, Quran itu semua dalam dada. Siapa nak Quran, hafal. Siapa nak Quran, hafal. Macam tu. Ya? Jadi tak timbul lah mengenai pegang Quran ni, dia pakai wuduk ke tak wuduk ke, tak ada, tak timbul. Ya? Baik, saya nak terangkan di sini. Tilka ni isyarat jauh itu. Tetapi kalau seandainya yang ditunjukkan itu ada berada depan kita, contoh kitab ni depan kita sekarang. Jadi kita boleh, ya, menterjemahkan. Menterjemah, ya, tapi tak boleh diubah hazihi. Hanya menterjemahkan boleh. Contohnya kita sebut begini, ini ayat-ayat Alkitab, yakni Al-Quran yang mengandungi hikmah. Boleh. Kerana apa? Kerana yang diisyaratkan itu dekat dengan kita. Macam tu. Sebab itu jangan salahkan kalau ada terjemahan-terjemahan dia berubah jadi makna hazihi, ini. Ya? Bukan makna itu. Jadi kegunaan dia macam tu. Kenapa Allah menggunakan isyarat? Ya, tilka. Ya, sebab pada masa itu Quran itu tidak ada di sisi Nabi. Jadi seolah-olah Allah mengatakan, wahai Muhammad, itulah ayat-ayat kitab Al-Quran yang mengandungi hikmah. Ya, ayat-ayat kitab atau ayat Al-Quran ini, ya, itulah yang kamu hafalkan, yang kamu baca, adalah ayat-ayat yang mengandungi hikmah. Artinya, makin banyak kita baca Quran dan memahami Quran, makin banyaklah kita mendapat kebijaksanaan.
kecerdikan. Ya, itulah hikmah namanya. Ya, kalau kita baca dan kita faham Quran, makin banyak kita baca, makin banyaklah kita memperoleh hikmah, yaitu kebijaksanaan, dapat membezakan mana hak mana batil. Hudan sebagai petunjuk, warahmatan dan juga rahmat, petunjuk daripada kesesatan. Quran ini akan menunjuki manusia daripada jalan yang sesat. Maka Quran ini menunjuki satu petunjuk mana jalan sesat, mana jalan yang benar. Warahmatan, dan dia juga menjadi rahmat lil muhsinin, bagi orang-orang yang berbuat baik. Rahmat itu adalah satu kasih sayang. Rahmat, perkataan rahmat itu adalah yang bermakna sifat kasih sayang. Jadi kemana-mana kita pergi, negara mana kita pergi, yang berpegang kepada Quran itu adalah saudara kita. Itu menjadikan rahmat yang kita boleh jadi kasih sayang. Walaupun dia bukan saudara saudara keluarga ataupun saudara daripada kita punya mertua atau daripada pasangan kita, tapi ia adalah saudara fil Islam, dalam Islam, dengan berpegang kepada Al-Quran tadi, itulah kasih sayang kita. Ini makna warahmatan, jadi satu rahmat lil muhsinin allazina yuqimunas shalah, yaitu orang-orang yang mereka mendirikan akan solat. Jadi sifat orang-orang muhsinin ini, orang yang berbuat baik ini, sifatnya mereka mendirikan solat. Bukan itu saja, wa yu'tunaz zakah, dan mereka mendatangkan akan zakat. Jadi begitulah sifat orang mendirikan solat, dia tidak kedekut. Sebab zakat itu adalah hubungan dengan solat. Selalu dalam Quran kan beriringan, solat, zakat. Solat, zakat artinya solat itu hubungan kita dengan Allah, zakat itu hubungan kita sesama manusia. Jadi dalam zakat itu ada sedekah, ada hadiah, ada hibah. Jadi sifat pemurah kepada hubungan dengan manusia, itulah zakat. Wahum bil akhirati hum yuqinun, dan mereka dengan hal mereka dengan akhirat mereka yakin. Artinya yakinin akhirat ini tidak iman. Mereka beriman dengan akhirat tak. Mereka yakin dengan akhirat. Sebab akhirat itu sesuatu yang wajib diyakini. Kalau kita percaya akhirat, maka kita akan percayalah adanya azab kubur, nikmat kubur, adanya mahsyar, perhitungan, adanya surga, adanya neraka, adanya malaikat. Semua itu kita akan percaya sebab kita percaya kepada akhirat atau yakin kepada akhirat. Orang yang tak yakin akhirat, sebab itu dia tak percaya adanya balasan kemudian hari. Dia hanya berfaham balasan itu di dunia. Bila dah mati, habis. Itu dipahamkan sebagai hukum karma. Karma ni mana dibalas di dunia. Dah mati tak ada balasan. Jadi kita bukan demikian. Siapa yang yakin dengan akhirat, mereka akan percaya hal-hal gaib yang diterangkan oleh Nabi. Surga neraka gaib. Hari perhitungan gaib. Azab ataupun nikmat kubur juga gaib. Jadi hal-hal yang demikian kita percaya. Sebab apa? Kita yakin akhirat. Ulaika ala hudan min rabbihim, orang-orang itu atas petunjuk daripada Tuhan mereka.
Ya, bila dah yakin hari akhirat, sudah tentulah percaya dengan perkara-perkara yang gaib yang diterangkan oleh Rasul. Barulah orang ini mendapat hudan, petunjuk daripada Tuhan mereka. Baru Allah pimpin. Petunjuk tu mana pimpinan. Jadi Allah dia pimpin. Jadi kalau tak percaya hari akhirat, macam mana Allah nak pimpin? Ya. Wa ulaika humul muflihun. Dan orang-orang itu, mereka lah orang-orang yang beroleh kejayaan. Jadi kalau kita nak sampai kepada peringkat muflihun, ya, hendaklah kita percaya dengan adanya, ataupun bukan percaya, kita kena yakin dengan adanya hari akhirat. Sebab kesimpulan yakin dengan hari akhirat ini, kita percaya kepada hal-hal yang gaib yang diterangkan oleh Rasul. Baik, kita sambung lagi ayat yang selanjutnya, iaitu ayat yang ke-6. Wa minan nas, dan di antara manusia. Dan di antara manusia. Besok kalau terjemah ya ayat-ayat yang kita jumpa kalimah yang sebegini, min ada man, ya. Lepas min depannya man. Jadi min tu jangan terjemah daripada. Min tu terjemah di antara. Dalam banyak-banyak manusia, di antara manusia. Macam tu. Man pula terjemah ada orang yang. Macam tu. Dan di antara manusia, wa minan nas, dan di antara manusia, man ada orang yang. Yashri, ia membeli. Lahwal hadis, cerita sia-sia. Ini kita terbalikkan makna, ya. Terbalikkan makna macam mana? Ya, lahwa tu makna sia-sia, hadis tu cerita. Jadi sia-sia cerita, tak sedap lah, ya. Jadi kita kena susunkan, ya, cerita sia-sia, macam tu, ya. Liudillah, supaya ia sesatkan. An, dari sabilillah, jalan Allah. Bi ghairi, dengan tanpa ilmin, ilmu. Wa yattakhizaha, dan ia jadikan akannya. Khuzwa, olok-olokkan. Ulaika, orang-orang itu, lahum, bagi mereka, azabun muhin, azab yang menghinakan. Ya, betul. Azabun muhin, azab yang menghinakan. Sambung ayat yang ke-7. Waiza, dan apabila tutsla, ia dibacakan. Itu majhul, ya. Tutsla, bari depan, bari atas. Jadi maknanya ada di. Ia dibacakan. Alaihi, atasnya, ayatuna, akan ayat-ayat kami. Wallah, telah berpaling ia.
Mustakbira, menyombongkan diri. Kaan lam, kaan tu mana seolah-olah. Lam tidak. Yasma'ha, ia mendengar akannya. Ka'anna, seolah-olah. Fi seolah-olah fi uzunaihi, fi dalam uzunaihi, dua telinganya. Waqra, ada sumbatan. Fabashirhu, maka gembirakanlah oleh engkau akannya. Fabashirhu, maka gembirakanlah oleh engkau akannya. Bi azabin, yang akannya tadi hu tu, fabashir ada hu tu, itu yang akannya. Maka gembirakanlah oleh engkau, itu pelamat, akannya. Bi azabin, dengan azab alim, yang amat pedih. Baik, saya masuk mula ya. Daripada ayat yang ke-6. Wa minan nas, dan di antara manusia. Man, ada orang yang yashtari lahwal hadis. Ada orang yang ia membeli akan cerita sia-sia. Kenapa digunakan bahasa membeli? Macam kita beli barang. Ini kita dapat barang. Jadi macam itulah keadaan. Ya, orang, ia cerita bohong, ia cerita yang menyesatkan. Itu dikatakan ia cerita sia-sia. Yang itulah yang dimakan olehnya, yang termakan olehnya. Diperumpamakan sebagai kita membeli barang. Ya, kita dapat barang itu. Macam itulah perumpamaannya. Jadi bila orang cerita bohong, cerita yang menyesatkan, yang sia-sia, itu diambilnya, didengarnya, dicanangkan sana sini. Liyudilla an sabilillah, supaya ia menyesatkan dari jalan Allah bighairi ilmin, dengan tanpa ilmu. Dengan cerita itu dia canangkan sana sini untuk menyesatkan manusia daripada jalan Allah. Apalagi manusia yang kurang pengetahuannya, maka termakanlah dengan cerita-cerita yang sia-sia atau cerita-cerita bohong. Kadang bila zaman Nabi dulu, mereka menyembah berhala. Tidak ada dalil dan keterangan. Tapi mereka hanya taklid kepada moyang-moyang mereka. Kononnya berhala itu boleh membantu kalau kita minta kepadanya. Dan kalau kita ikhlas minta dengan dia, nanti dia akan bantu, dia akan tolong. Jadi kepercayaan-kepercayaan itu termakan oleh orang ramai, sehingga mereka semua percaya. Jadi mereka yang kurang ilmu, maka mereka percayalah.
mempercayai kepercayaan itu yang turun-temurun. Wa yattakhizaha huzwa, dan ia jadikan akannya olok-olokkan. Sedangkan hakikatnya semua itu temberang. Ia hanya rekaan, olok-olok, tapi orang percaya. Ya. Terkadang kita pun pelik juga. Mereka yang dah belajar, ya, sampai ke Menara Gading, ya, tapi mereka, ya, masih tidak dapat, ya, membezakan antara yang hak dengan yang batil. Dan mereka masih lagi percaya kepada batu kayu dengan sembahan-sembahan itu. Sedangkan mereka sudah terbuka luas fikirannya. Ya. Tapi ya, mereka masih lagi tertunduk patuh, ya, dengan kata-kata moyang-moyang mereka. Masih juga minta tolong, minta perlindungan, ya, dengan berhala-berhala. Ulaika, orang-orang itu, lahum, bagi mereka, azabu muhin, azab yang menghinakan. Di akhirat nanti mereka akan tahulah nilai dirinya dekat mana. Allah sudah sediakan, ya, azab yang menghinakan buatnya. Wa iza tutla alai ayatuna, dan apabila ia dibacakan ke atasnya akan ayat-ayat kami, ya, bila dibacakan Quran kepada mereka, walla mustakbira, telah berpaling ia, mustakbira, ya, dengan menyombongkan diri. Jadi dia berpaling dengan, ya, dengan sombong, bahasa dia, dengan sombong. Bukan dia nak dengar, dia berpaling. Oh Muhammad, ya, bacakan Quran, dia pun lari, tak senang. Ibarat dalam surah Nuh, ya, bila Nabi Nuh jumpa dengan kaumnya, lalu dengan kaumnya nampak Nabi Nuh terus tutup kepala. Ya, mereka ada satu selendang. Ya, bila Nabi Nuh lalu, ya, selendang tu, ya, ditangkupkan kat muka. Ya, so, dia tak mau nampak Nabi Nuh, ataupun tak nak dengar kata-kata Nabi Nuh. Macam itulah ibarat. Kalam yasma'ha, seolah-olah tidak ia mendengar akannya. Seolah-olah dia tak dengar. Ka'anna fi uzunai waqra, seolah dalam dua telinganya ada sumbatan. Wabashirhu bi'azabin alim, maka gembirakanlah oleh engkau akannya dengan azab yang amat pedih. Ya, bila dengar Quran, seolah-olah telinganya ada sumbatan. Ya, dia tidak nak mendengar. Kalau zaman Nabi dulu, Quran ini, ya, mereka bila dibacakan, mereka dapat memahami kata-kata dalam Quran itu, apa yang disampaikan atau yang disebutkan oleh Nabi, mereka faham. Jadi, ya, mereka tak nak dengar. Ya. Dan dikatakan jangan dengar. Nanti, ya, terkena sihir Muhammad. Muhammad tu bacakan sihir dia. Nanti kamu akan terkena sihir Muhammad. Jadi Quran ini dianggap sebagai sihir. Yang dibacakan oleh Nabi SAW dikatakan sihir. Nih, jadi orang-orang dinasihatkan jangan dekati Muhammad, nanti kena sihir Muhammad. Ya. Orang yang dekat kepada Nabi dan beriman kepada Nabi bukan kerana sihir, kerana nampak jalan kebenaran. Ya. Bukan, ya, kerana sihir. Nabi tidak mengamalkan sihir. Ya. Jadi orang yang begini, yang dah nampak jalan, tapi mereka masih juga, ya, meneruskan kepercayaan jalan yang gelap, gembirakanlah dengan azab yang amat pedih. Baik, perkataan gembira biasa digunakan untuk sesuatu yang menyenangkan hati. Ya. Contohnya, ya, bergembiralah dengan syurga yang dijanjikan. Jadi suatu yang menyenangkan. Tapi di sini, kenapa gembira tapi dengan azab yang pedih? Ya. Ini
ya, boleh diartikan sebagai bahasa perli, ya. Diperli. Gembira, tapi gembira dengan azab, bukan gembira dengan nikmat. Macam tu, ya. Baik, itu sama lagi ayat yang seterusnya, ayat yang ke-8, ya. Innal lazina, sesungguhnya orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh. Lahum, bagi mereka, jannatun naim, kebun-kebun surga, an-naim, yang penuh nikmat. Kebun-kebun surga yang penuh nikmat. Khalidina, orang-orang yang kekal, fiha, di dalamnya. Wa'adallah, janji Allah. Haqqan, adalah benar. Wahwa, dan dia, Al-Aziz, maha gagah, Al-Hakim, lagi maha bijaksana. Besok semula ayat yang ke-8. Innal ladzina amanu wa 'amilus sholihat, sesungguhnya orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lahum, bagi mereka, jannatun naim, bagi mereka kebun-kebun surga yang penuh nikmat. Atau dibahasakan nama surga, ya, an-naim, jannatun naim, jannatul firdaus, kan. Jadi itu nama-nama surga, jannatun naim. Maksudnya di sini, ia disebalik orang yang engkar, mensia-siakan kehidupannya dengan kekufuran dan menegakkan kebatilan dan kezaliman. Ya, maka beruntunglah kepada orang-orang yang beriman. Iman tadi diikuti dengan amal soleh. Ya, amal soleh ini bukan satu. Ya, soleh itu kan solihat. Solihat itu kan jamak. Kalau satu solihun, ya. Ini solihat, ya, jamak. Jadi nak menunjukkan, ya, orang yang beriman dan dia mengerjakan amal-amal soleh. Amal soleh ini terdiri daripada yang wajib dan juga menambahkan lagi yang sunat. Yang sunat itu adalah sebagai penambahan amal daripada yang diwajibkan. Contoh, ya, puasa itu kita diwajibkan 1 bulan Ramadan, tetapi ada sunatnya, diiringi dengan 6 hari bulan Syawal. Dan Nabi mengatakan, barang siapa berpuasa pada bulan Ramadan kemudian diikuti dengan 6 Syawal,
maka seolah dia telah berpuasa 1 tahun. Jadi, ya, bukankah itu sebagai penambahan amal? Kita nak puasa 1 tahun, sanggup tak kita? 1 tahun penuh. Kita berpuasa sanggup? Sudah tentu tak sanggup. Tetapi dengan kita menambahkan sedikit saja, yaitu menambahkan 6 hari pada bulan Syawal, ya, seolah-olah kita dah berpuasa 1 tahun. Kalau kita memahami hal ini, sudah tentulah kita ingin berebut. Dia tak tahu dapatkan 1 tahun puasa, 1 tahun puasa. Mesti kita nak, ya. Itu dikatakan solihat, ya. Daripada yang wajib kepada menambahkannya kepada yang sunat, ya. Kemudian kita berebut-rebut untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar ni pula, ya, kita kalau dapat malam tu, kita beramal semana yang, ya, kita lakukan selalu dan tidak terlepas, maka pada malam itu kita telah beramal seolah-olah kita beramal 84 tahun. Bayangkan, satu malam, ya, kita beramal, malam itu kita beramal seolah kita beramal 84 tahun. Khairum min alfi syahrin, lebih baik daripada 1000 bulan. Itu kan offer daripada Allah Ta'ala. Allah bagi offer. Sebab apa? Kan kita, ya, umat Muhammad ni dikatakan sebagai pendek umurnya, sedikit amalnya. Kalau dibandingkan amalnya sedikit sangat, kalau dibandingkan umurnya pendek sangat. Jadi dengan offer-offer yang diberikan tadi, menggandakan amal soleh kita, ya. 1 tahun kita dapat beramal seolah-olah 84 tahun. Dalam tahun, ya, dalam setiap tahun kita dapat offer, kita rebut, kita dapat 84 tahun. Kemudian puasanya pula ditambah dengan 6 hari. Dah kita puasa 1 tahun. Tak ke seronok offer-offer yang diberikan, tapi adakah orang, ya, mau merebut hal ini? Ya, sebab syaitan ini, ya, tidak senang kita, ya, menambahkan amal. Ditanamkan kepada diri kita kealfaan, lupa, kelupaan, ya, kelalaian, macam itulah, ya. Jadi mereka yang beriman dan beramal soleh, lahum bagi mereka jannatun naim, ya, kebun-kebun syurga yang penuh nikmat, akan masuk ke dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya. Kekal, bukan kekal di dalam syurga. Wa'dallahi haqqan, janji Allah adalah benar. Allah tidak bohong. Ya, Allah akan menjanjikan dan janji itu adalah benar. Wa huwal azizul hakim, dan dia yaitu Allah Ta'ala, dan dia itu Allah Ta'ala, Al-Aziz, maha gagah, Al-Hakim, lagi maha bijaksana. Gagah, tak ada siapa yang boleh mengalahkan Allah. Bijaksana, segala aturan perbuatan, ya, semuanya, ya, penuh dengan kebijaksanaan, ya, mengandungi banyak hikmahnya apa yang Allah ciptakan. Jangan kita nak persalahkan. Allah tu hakim, ya. Apalah Allah jadikan lalat ni, kita dah menyalahkan Allah. Apalah Allah jadikan lalat ni, apalah Allah jadikan nyamuk ni, kita dah menyalahkan Allah. Salah, sebab Allah hakim. Apa yang Allah ciptakan itu, ya, ada hikmah dia. Hakim dia perkataan hikmah, ya, ada hikmah dia. Jangan kita salahkan Allah jadikan nyamuk, Allah jadikan lalat, semua ada hikmah buat manusia, ya. Sebab itu jangan salahkan Allah.
Baik, sambung lagi ya. Khalaqa, telah menciptakan ia. As-samawati, akan langit-langit. Bi ghairi amadin, dengan tanpa bertiang. Dengan tanpa bertiang. Tarawnaha, kamu lihat akannya. Kamu lihat akannya. Wa alqa, dan telah meletakkan ia. Asal makna alqa ni makna lempar. Jadi dalam ayat ni tidak sesuai kalau diterjemahkan makna lempar. Jadi cari makna yang berdekatan. Ya, boleh kita letakkan makna telah meletakkan ia. Fil ardi, di bumi. Rawasiyah, akan gunung-gunung. Antamida, supaya tidak ia menggoncangkan. Supaya tidak ia menggoncangkan. Supaya tidak ia menggoncangkan bikum, akan kamu. Wabatha, dan telah membiakkan ia. Dan telah membiakkan ia min kulli, daripada tiap-tiap dabbatin, binatang yang melata. Wa anzalna, dan telah kami turunkan. Minas sama, daripada langit. Ma'an, akan air. Fa'ambatna, lalu telah kami tumbuhkan. Lalu telah kami tumbuhkan. Min kulli, pihak di dalamnya. Min kulli, daripada tiap-tiap zaujin, macam. Tiap-tiap macam. Karim, karim, yang baik. Ayat yang ke-11. Haza, ini. Khalqullah, ciptaan Allah. Fa'aruni, maka perlihatkanlah olehmu kepadaku. Maka perlihatkanlah olehmu kepadaku. Kepadaku tu ni tu ya, perkataan ni tu. Nun ya.
perlihatkanlah olehmu kepadaku. Maza, apakah yang khalaqa telah menciptakan ia allazina oleh orang-orang yang min dunihi daripada selainnya. Bal bahkan az-zalimuna orang-orang yang zalim fi dolal dalam kesesatan mubin yang terang. Saya semula ya. Khalaqas samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Telah menciptakan ia akan langit-langit dengan tanpa bertiang, tanpa tiang. Tarawnaha, kamu lihat akan. Ya, ikutkan logik kita buat bangunan tak ada tiang. Ya, memang tak terbangunlah. Sebab ya, bangunan yang kita nak dirikan tu mesti ada tiang. Jadi bayangkanlah, ya, Allah telah menjadikan seluas-luas langit ya di angkasa yang dapat kita lihat sendiri. Ada tiang. Ya, kamu lihat akannya ada tak tiang? Ya, jawapannya tidak ada tiang. Subhanallah. Maha suci Allah. Ya, yang telah menjadikan langit begitu luas tanpa bertiang. Itulah ya keindahan bumi. Ya, adanya langit. Dihiasi lagi langit dengan berbagai-bagai hiasan. Ya, supaya manusia yang di bumi tidak jemu memandang ke langit. Wal qafil ardi rawasiyah, dan telah ia letakkan dan telah meletakkan ia di bumi akan gunung-gunung antamida bikum, supaya tidak ia menggoncangkan akan kamu. Jadi kita tahulah, ya gunung-gunung ni macam bukan bukit ya. Bukit ni manusia boleh dia tarah, boleh ratakan. Ya, itu bukit. Tapi gunung ini terdiri daripada batu-batu pejal. Sehingga ya kadang manusia nak buat gunung, nak buat jalan pun ya melalui kaki gunung, paling murah kaki gunung. Ya, kalau nak mahal dia tebuk gunung tu. Ya. Jadi gunung ini ya pasaknya mendalam ke bumi, bukan seperti bukit. Ya. Gunung pasaknya ke dalam. Jadi sebenarnya adanya gunung ini ya supaya kita dapat hidup selesa di bumi ini, tidak bergoncang. Sebab dia pengukuh bumi. Ya. Wa basta fiha min kulli dabbah, dan telah membiarkan ia di dalamnya, dalam bumi ini, daripada tiap-tiap binatang yang melata. Di bumi ini tersebarlah berbagai-bagai binatang yang merayap ataupun yang melata. Ya, termasuk manusia adalah ya jenis binatang. Ya, tapi binatang manusia ni ya binatang yang berakal. Ya. Ini kamus ya, kamus Arab yang meletakkan makna ya, bukan sebarangan. Kamus atau disebut lisanul Arabi, lisan Arab. Kamus yang bertajuk lisanul Arabi, lisan Arab. Dia kata al-insanu, manusia itu haiwanun akil, haiwan yang berakal. Kalau manusia ini tak ada akal, lebih teruk daripada haiwan. Hanya bezanya manusia ini punya akal. Ya. Jadi sebab itu manusia juga termasuk
ia binatang, tapi binatang atau haiwan yang berakal mengikut kamus lisanul Arabi, ya, lisan Arab. Wa anzalna minas sama'i ma'an, dan telah kami turunkan daripada langit akan air. Oh, bukan ya kita duduk di bumi ini ya dengan kepanasan matahari sahaja, tetapi Allah turunkan hujan untuk menyirami bumi. Kita tidak akan sanggup ya menyirami segala tumbuh-tumbuhan yang di bumi. Ya, sedangkan tumbuh-tumbuhan atau bunga-bungaan yang ada di sekeliling rumah kita pun kadang kita sendiri tak mampu nak menyiram. Ada masanya tak tersiram. Ya. Apalagi kalau kita nak menyirami ya seluruh alam ini. Ya, sudah tentu tidak mampu kita. Tapi Allah ya mampu untuk menyirami ya segala tanam-tanaman yang ada di muka bumi ini. Fa'ambatna fiha min kulli zaujin karim. Lalu telah kami tumbuhkan di dalamnya, dalam bumi ini, min kulli zaujin karim, daripada tiap-tiap macam yang baik. Berapa banyak tanam-tanaman yang baik yang jadi makanan utama buat kita hidup di dunia. Kalau semua tumbuh-tumbuhan itu berduri, ya, pahit, ya, apa jadi pada kita? Ya, tapi Allah Ta'ala meletakkan ada berbagai-bagai macam tanam-tanaman yang baik untuk makanan manusia dan juga ternakan. Haza khalqullah, ini adalah ciptaan Allah. Faruni, maka perlihatkanlah olehmu kepadaku, maza khalaqal ladzina min duni, apakah yang telah menciptakan ia oleh ya orang-orang yang daripada selainnya. Orang-orang ni elok terjemah segala yang, segala yang. Telah menciptakan ia oleh segala yang daripada selainnya. Maksudnya apa? Cuba tunjukkan. Allah katakan, cuba perlihatkan kepadaku atau tunjukkan kepadaku apa yang dibuat oleh ya, Tuhan-Tuhan selain Allah Ta'ala. Yang dikatakan Tuhan-Tuhan berhala ni, apa yang dia buat? Mereka sembah berhala. Apa yang berhala tu buat? Tunjukkan kepadaku. Itu maksud segala yang, elok segala yang. Sebab yang dimaksudkan ialah kepada berhala-berhala yang mereka sembah. Ada tak dia menciptakan sesuatu? Tunjukkan kepadaku, kata Allah. Baliz zalimuna fi dhalalim mubin. Ya, bahkan orang-orang yang zalim dalam kesesatan yang terang. Inilah ya, kesimpulannya, bahawa orang-orang yang mempersekutukan Allah, zalim maknanya. Ya, mereka yang mempersekutukan Allah ni adalah tergolong mereka yang zalim. Ya, mereka ni sebenarnya dalam kesesatan yang terang. Apa tidaknya, yang disembah itu tidak dapat menciptakan apa-apa pun, tapi mereka sembah. Sedangkan Allah yang menciptakan langit dan bumi dan isinya, mereka tak nak sembah. Ya, ini yang pelik. Ya, hairan. Ya, macam mana mereka berfikir. Ya. Baik ya, untuk permulaan hari ini ya, kita mulakan sampai ayat 11 ni lah. Ya. Akan datang kita sambung lagi, dan hari ini tidak ada saraf ya. Kita insyaAllah sambung saraf minggu depan insyaAllah ya. Hari ini tidak ada saraf. Jadi ya, mudah-mudahan ya yang hadir hari ini ya Allah memberi manfaat daripada pelajaran yang kita telah pelajari tadi insyaAllah. Dan kita sudahi dengan doa sama-sama. Sadaqallahul azim wa